Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ September ha pa 11 nyi, shinˉ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 17. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ te-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ te-oˆ. Hui sha hpawˇ teˇ ceuˬ lehˬ, iˉ kaˆ hk'awꞈ te toˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ te toˇ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ laˇ sha g'uiˬ hk'oˆ te toˇ chehˇ ve hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ taˇ hkuiˇ te toˇ kaꞈ, aˬ miˍ hk'aˬ ma ba kaꞈ ba teˇ yoˬ. Ngaˬ hui kaˇ yaꞈ k'aw hk'aw ve hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui ca maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ te tawˆ g'a tuˬ leh yaꞈ k'aw maˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo maˇ k'oˆ, awˬ taw awˬ taw yoˬ law k'o, aˬ miˍ maˇ k'oˆ k'o, miˉ pyaˆ taˆ k'oˆ ve, faiˉ htaꞈ vaˬ k'oˆ a k'oˆ tuˬ naˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Aˬ miˍ g'euˆ ba laˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh g'a k'ai ve. Chi pa taw teˇ haˉ htaˇ hui sha hpawˇ k'ai chehˇ ve g'aꞈ chehˇ ve aꞈ nyi leh, ciˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Htoˇ nu neh mehˆ aˉ mawˬ mawˬ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ ve le k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw chi awˬ co nyi aˬ miˍ teˇ nyiˇ shehˆ aˬ miˍ, aˬ miˍ shiˍ maˍ laˇ ve cawˬ ve. Oˇ ve hk'a peu-eˬ chi hteˇ te a laˇ k'o, ngaˬ hui k'ai ve chi cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'a suh k'ai k'o, maˇ yaꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hui sha hpawˇ teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ maˍ laˇ ve htaꞈ ceh nyi leh g'a k'ai ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ miˍ g'euˆ shehˆ maˬ teˇ geh tcuh k'ai laˇ ve hk'e le, shu daꞈ awˬ k'o lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2:17 hk'aw k'oˆ ve, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai teˇ hpaˍ lehˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ, leh k'ai chehˇ ve yoˬ, luˬ k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw maˇ luˬ maˇ mehˉ yeˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh shiˍ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e te leh, cawˇ ve leh daꞈ ve leh awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ g'a tuˬ Liꞈ hpu lehˬ, awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ ve k'awꞈ daꞈ la piˇ ve Liꞈ hpu lehˬ, yawˇ kanˉ te ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu g'aw tuˬ taˇ bawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw g'a k'o, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ na tuˬ taˇ bawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 7 te leh 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon hkawˇ maˍ tuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ k'o, Asia Minor, Asia Minor k'oˆ ve chehˇ kuiˬ hpawˇ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ hui htaꞈ kuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ k'ai tuˬ dawˇ taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkanˍ leh Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ ce. Oˇ kaˬ lo k'ai leh Hpiˇliˇpiˆ venˇ lo gaˬ ve, oˇ kaˬ lo bon maˍ ve chaw yaˇ nyi ma pa la ve, neˇ geh ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ, yaˇ miˇ ehˉ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve pa taw, shu hk'aiˉ piˇ leh htawnˍ hk'aw hpeh jawˬ leh htawnˍ hk'aw keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shehˍ k'aw keu htaˇ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw, miˬ hiˆ a laˇ ve, htawnˍ yaˇ hpaw tawˆ e peuˬ dawˇ leh htawnˍ hoˉ chi yawˇ hk'aw tiˇ pehˍ te ve, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ tawˍ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai tuˬ gu a ve gu a ve a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shu yawˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ ve a, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ. Oˇ k'o ngaˬ nyi awˬ co-e g'a k'oˆ k'o, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ k'o chaw Asia, ngaˬ hui Aˍshaˆ taˆ yoˬ le, Asia mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ k'o chaw Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve, maˇ hkawˇ k'o Uˉyawˇpaˆ mvuhˇmiˬ le, Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi chaw Asia hpawˇ lo ceh tiˉ chehˇ a k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yuˇroˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu oˇ kaˬ lo beˆ maˍ piˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo teˇ caˉ te leh Iˉtaˍliˍ lo gaˬ e leh, oˇ kaˬ lo teˇ caˉ te leh teˇ pawˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo te aˉ leh ngaˬ hui geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ chi leuˉ leh uiˍ la ve maˇ laˇ. Oˇ teˇ haˉ htaˇ Maˍkeˍdawˇniˆ chaw Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ htaꞈ zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw te leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu maˇ dawˇ pawˍ piˇ leh, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo bon hkawˇ maˇ ca maˍ taˉ k'o, yaꞈ nyi ve shaˍsaˍnaˍ kanˉ kaꞈ teˇ ceuˬ teˇ hoꞈ k'awꞈ pa k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ. K'ai cawˇ ve, k'ai gaˇ kuiˬ maˇ k'ai leh k'ai cawˇ ve htaꞈ k'ai tuˬ, te cawˇ ve htaꞈ te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te leh te cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˍ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ le. Roˉmaꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh hpeuꞈ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma awˬ suhˉ chi ve htaꞈ le, chi ve nyi ma chi ve htaꞈ chi yaꞈ nyi awˬ Kaˇlaˇ hkawˇ conscience tehꞈ k'oˆ ve le, awˉ taˆ paˆ seˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ puiˉ ve, shiˍ puiˉ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ puiˉ ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma fuiˍ laˇ ve, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ chehˇ, shu kaꞈ maˇ mawˬ, chi pa taw haˉ lo ngaˬ geh zuhꞈ-a k'oˆ leh, Pawˇtiˇhpaˍ miˇ ma Beˍlaˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ chi, chi te cawˇ ve laˇ maˇ te cawˇ ve laˇ, G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma htaꞈ uˉ peunˍ-a, maˇ te cawˇ k'oˆ leh, aˉ poꞈ k'ai baˬ leh hpaw leh htawnˍ hk'aw geh ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Caˇ cawˇ ve laˇ maˇ caˇ cawˇ ve laˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tanˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ shaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ-a k'o, tanˇ tuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve G'uiˬsha chehˇ-oˬ ve, chi pa taw oˇ ve a caˇ k'o yawˇ ve G'uiˬsha geh teˇ geh tiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve tehꞈ oˇ hk'e te yonˍ ve pa taw, Daˍyeˍlaˆ lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ maˇ caˇ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ caˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ-a k'o, G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ-a k'o, maˇ caˇ k'oˆ ve laˬ g'awˬ hk'aˆ g'a ve le. Kawˆ cawˇ laˇ maˇ kawˆ cawˇ laˇ, chaw 10 g'aˇ 12 g'aˇ k'ai ve 10 g'aˇ teˇ paˉ chehˇ-a leh, a lo maˇ ca bawˆ g'a taꞈ, Aˍnaˍ kaˆ chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ mehˍ, ngaˬ hui lehˬ paˉ ceꞈ hk'e ceh yoˬ mehˍ k'oˆ leh beˬ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ-aˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o bawˆ k'o g'aˇ ve hkui ca bawˆ-e yoˬ k'oˆ ve, 10 g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ leh nyiˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ kaꞈ maˇ kawˆ. Htaꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve pa taw maˇ kawˆ, ngaˬ hui ca bawˆ-a tehꞈ Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ k'oˆ g'a ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaw cawˇ laˇ maˇ yaw cawˇ laˇ k'oˆ ve, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ daꞈ kehˬ nyi sha ve bon yehˬ hpehꞈ lo lawˬ caˇ chehˇ ve hkui k'awꞈ paˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh gu na-e piˇ-a htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh nawˬ chaw naꞈ gu na-e ve taˇ te, bon maˍ ve taˇ te, yawˇ bon teˇ pawˆ maˍ chaw 5000 g'a pa-e ve law. Hk'e k'oˆ leh Yuˇdaꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh maˍ hpehˇ piˇ-a te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hkawˇ na cawˇ laˇ, nawˬ hui hkawˇ na cawˇ laˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na cawˇ laˇ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ to jawˬ ve, ngaˬ hui maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a tehꞈ Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ k'oˆ g'a ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve nyi ma awˬ suhˉ dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aw lo nyi ma chi teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, k'ai te cawˇ laˇ maˇ te cawˇ laˇ, caˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, kawˆ cawˇ laˇ maˇ kawˆ cawˇ laˇ, yaw cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ laˇ ve, cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te tcuh laˇ ve nyi ma, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve yoˬ ce. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8, 28 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tawˆ la ve k'o, ngaˬ hui hk'aw k'oˆ lo k'oˆ chehˇ paˍ teˇ oˇ mvuhˇ haw daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a g'awˬ ve pa taw, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ htawˇ, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi caꞈ naˍ manˇ teˇ hpaˍ, caꞈ mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve pa taw, htaꞈ maˇ g'a te le. Suhˆ cehˬ ti maˇ g'a ve, suhˆ cehˬ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ k'o, htaꞈ maˇ te le. Mvuhˇ haw daꞈ kuiˬ lo g'a ca gu ve, mvuhˇ haw daꞈ ve hk'aw le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hpehꞈ ve chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ awˬ pon yawˇ kanˉ taˇ ve awˬ nyi htaˇ, huiˉ sha hpawˇ laꞈ maꞈ htaꞈ vuiˬ leh awˇ ngaˇ nyi yaꞈ k'aw tawˆ-e huiˉ sha hpawˇ hk'aw ciˇ toˇ leh, mvuhˇ haw shaˉ daꞈ daꞈ ve g'awˬ leh yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpfuhˆ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ yawˇ chehˇ sha tuˬ awˬ pon vuiˬ teh ve ce. Chi pa taw shawˉ pawˍ gaˬ leh tawˆ-e ve mvuhˇ shawˉ gaˬ leh yawˇ meh maˇ nawˇ maˇ hteh g'awˬ feu zuhˆ naˍ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw tawˆ k'ai tuˬ leh huiˉ sha hpawˇ laꞈ maꞈ vuiˬ-a ve kaꞈ nawˬ ngaˬ naˍ tcuh laˇ pa taw ngaˬ maˇ k'ai hpu kaꞈ sho-e ve awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'anˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'anˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ leh sha taˇ hk'aw tawˆ la ve, yaꞈ shawˉ naꞈ tawˆ k'ai ve huiˉ sha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh, oˇ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ g'a ve iˉ kaˆ hk'aw lo cawˬ ve haˉ pui lonˉ a htiˍ ve pa taw hpfuhˆ-e leh hk'a peu-eˬ suh-oˬ ce k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ ve, hpu sho-e ve, maˇ g'a ca gu-e ve, yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw g'a hpuˇ ve chi maˇ daꞈ. Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ lawn hpehꞈ ve, Ruˇhtaˆ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ leh shu mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ ve maˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun hk'aw ve chaw hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ te ve, G'uiˬsha awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ la piˇ te ve, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve chi maˇ daꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi ve hpehꞈ peuˬ a laˇ k'o daꞈ la piˇ dawˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpu tcuh laˇ ve chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi ve ponˬ k'ai ve le teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ leh g'a ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o bon lawˬ k'o g'a ve yoˬ. Caˇ tuˬ lawˬ k'o caˇ tuˬ g'a ve, yaˇ lawˬ k'o yaˇ g'a ve yoˬ. G'aˇ tuˬ bon lawˬ k'o g'aˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ leh g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ leh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 4 ka neˉ 3 awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceˇ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceˇ. 1 Peˍtruˆ 2:15 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5:15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve ceˇ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka neˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, 2 Peˍtruˆ 3:9 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ luˬ maˇ sheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve teˇ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'awˇ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ na. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh uˉ peunˍ tcuhˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ paˍ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ bon lawˬ leh g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh yoˬ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon lawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve peuˬ k'o, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ peuˬ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve cawˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ la k'o, yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve tawˆ la ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh Zoom awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ cawˬ ve hk'e, yaꞈ puiˉ kaꞈ k'awꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, bon lawˬ ve nawˬ geh lo jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ ve hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'aˬ hk'e teˇ kaˬ lo chehˇ leh bon lawˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ dawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a pu a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ teˇ hpaˍ leh awˬ hawehˇ haˆ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ sha cawˬ sha ve, nyi ma ve dawˇ sha ha lehˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ ca leh bon lawˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve biˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ le htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ cawˬ awˬ lawn co laˇ shaˍ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ yawˇ yaˇ awˬ k'oˆ puiˉ ve, yawˇ a shaꞈ ve hk'aw ngaˬ co co chehˇ ve, co co g'a k'oˆ tuˬ ngaˬ shiˍ taˍ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ a shaꞈ meuˇ nawˬ hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a tuˬ jaˇ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ngaˬ htaꞈ yuˬ tiꞈ taˍ laˇ ve, yawˇ ha pehˇ ve laꞈ sheh haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ ve co ha hui nawˬ hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a cuˇ jaˇ ve, yawˇ ve daꞈ kehˬ ve hk'aw ngaˬ chehˇ taˍ ve, ngaˬ ve co ha ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, awˬ tehˬ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ co co gaˬ ve htaꞈ hk'awꞈ paˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a cuˇ jaˇ ve, ngaˬ ve co ha htaꞈ shaˍ meuˇ nawˬ hk'oˆ kaꞈ htaꞈ hk'a gaˬ yawˇ ve bon hk'aw teˇ nyi le